Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Мен бюгюн сизни тилегигиз бла Акъылман Тамбий къарнашыма къонакъгъа келгенме. Тамбий къарнашым сизге айтыры барды. Тынгылайыкъ. Эндиден башлаймы? О. Мени айтырым олду сизге, Байдымат. Сау болугъуз мени сокълап келгенигизге. Къууандым келгенигизге да. Айып этмесегиз, заманыгъыз бар эсе, мени тиширыулагъа бир кесек айтырым барды. Биринчи, къайгъы сёзню бузалла. Не этип? Экинчи айтырыгъым, экинчи, некяхны бузалла. Ма бу экисини юсюнден айтырыгъым, башха зат айтырыгъым джокъду. Разы болугъуз тынгылагъан адамлагъа. Тилеген этеме, разы болугъуз деп. Адам, ёлген адам, арт кюнюнде ол ёлген бла кесини ортасында арт кюню бла турады. Ол ёлюп, бастырлыгъа бара турады. Бу да дунияда аны къайгъы, анга джюреги кюйюп турады, къайгъы этип. Бузгъанлары аны блады. Адам, ёлген адам воротасын ачып, къайгъы сёзге келген адамланы билирча, кимле, воротаны неге ачылгъан, ворота кенгине ачылгъан, ол къачан да шуу затха ачылады алай. Ол сагъатда ол келген, къайгъы сёзге келе тургъан адам, келе тургъан адам келеди да, ол адам, келген адам аджашмаз ючюн ол юйлюкню иеси биргесине да эки адам алып, белине акъ джаулукъ къысып, неда акъ башлыкъ, алгъын заманда акъ башлыкъ къысханла. Бусагъатда башлыкъ кишиде джокъду. Акъ джаулукъ къысып, ол келген ким алгъанын, байры къайгъы сёзню ким алгъанын билип, джунчумай анга къайгъы сёз берир ючюн. Ол акъ белликден джунчумай билесе. Къайгъы сёзге келген адамла. Ол бусагъатда ал болмайды да, кимди къайгъы сёз алгъан деп. Тёгерекге къарайды. Алай сёлешелле. Тентиреген этеди адам. Заманны да керексиз иеди. А бусагъатда джокъду да ол, ол адет джокъду. Белине, мен тёрт джерде беллерине джаулукъла къысдырдым, акъ джаулукъла, кесими тилим джетген джерде. Тёрт джерде да тиширыула чечдирген этдиле. Муну себеби неди, ма ол биринчи. Аллах, Аллах. Ала хорладыла тиширыула. Сёз келген адам сразу ворота ачылып турады да, келди, воротадан бери кирди. Кирди да, салам берди. Салам берди да, сора ол сагъатда дуа этерге этди да. Сен дуа билмеген, бизде хар адам да дуаны бере билмейди. Ол себепден апенди береди дуаны. Сора ол келген адамланы бири да алай тура, экиси да тентиреп, къайгъы сёз алгъан адам излеп, кёп тентирейди. Ма аллай зат болмаз ючюн къысылады акъ джаулукъ ёлюкню иесини белине. Эр кишиге, тиширыугъа да. Ол ёлюк бла, ол артында адамлары арт кюнюнде кёрелле бир-бирлерин. Ол аны ёлюгюне сый береди. Сый берирге керекди. Миллетге да аны бла бирге сый берирге керекди. Тамбий къарнашым, ма ол акъ белликни эр киши да, тиширыу да къысаргъамы керекди? Огъай. Эр кишиле? Тиширыугъа неме этмеди. Керек тюлдю эр кишиге. Къуру эр кишиге этиледи. Ол адамны къуру эр кишисине. Аны бери къара, белинеми къысаргъа керекди, огъесе сол джанына, къолуна? Белине къысаргъа керек. Къолуна, билеклерине. Белине къысарла, къысарла, белине къысарла. Эшитдигизми, джамагъат? Ол адам. Къайгъы сёз алгъан эр киши юйде, ол юйню, арбазны тамадасы, иеси дейик, ол къайгъы сёз алгъан тамада адам беллик къысаргъа керекди. Акъ джан джаулукъму, джаулукъму, ну, бир къумачдан джыртып алса да, ма аллай акъ къысаргъа керекди белбау. Ол ёлюкню иеси кеси неме этмез, кеси къолундан келмеген заманда болады аны. Арт кюню бла талашханын билиб, кеси ышаннган адамны салады къайгъы сёз алыргъа. Алай да болады, не? Алай болады. Алай болады да, сора ол къайгъы сёз аллыкъ ким болгъанын билир ючюн къысады акъ джаулукъну. Ол къайгъы сёзге келген адам тентиремез ючюн. Сора ма аны биргесинден артаракъгъа биреулен келеди да дагъыда. Ол да алайда баратады да, сюеледи да, эки аягъын да былай джайыб, бир немеге келгенча, сюеледи да, «Ал, энди бир дуа бер», — дейди. Сени дуа, «Амин» деген сёзюнгю эшитдинг эсенг, сени ючюн дуа этилгенди. Бар да кесинге къайгъы сёз бер. Опять этмейди анга дуа. Ол экиси. Экинчи, сора ол келди да, къайгъы сёзюн билгенича, джаны къыйналгъанча айтады да, ёлюкню иесинден разылыкъ алады. Ол сагъатда ёлюкню иеси да айтады анга: «Сау бол, мени къыйналгъанымы, къыйынлыгъыма болушдунг, борчумдан чыкъдынг. Ишинг бар эсе, башынга бошса, ишинг джокъ эсе, олтур», — дейди. Аны бирге ол адамны иши бар эсе, аллай адамла болалла, иши болуб кетерге. Разылыгъынгы да билдирдинг анга, ол да башына бош болду. Джаназысына олтурлукъ эсе, олтураллыкъ эсе, олтурду. Ма къайгъы сёзню бузгъан алайдыла. И, Тамбий къарнашым, керти да къалай таб айтдынг ма бу чотну юсюнден. И, бир кере да сени бла, огъесе башха адамламы, ма бу акъ белликден джазгъан эди хапарны. Алай болса да, бюгюн да ма бу соруугъа джууаб, джууабмы дейик, къалай керекли ишди. Не ючюн? Биз, къарачайлыла, кесибизни адетлерибизни ишин унутуб, къурутуб барабыз. Къалай, вот, былай келгени бла, тёрт джанына кёзлеринг бла тинтиб, ары къараб бериб, кимге берирге да билмей къалалла. Эр кишиле къайгъы сёз. Сен тюз айтаса. Тиширыула кирдиле, кирселе, тиширыуланы ичинде алайда олтуруб тургъан, бу эгеч дейле да, бараса да эгечин къучакълайса, бу къызы дейсе да, къызын къучакълайса. Алада да, тиширыулада белги джокъду. Олтуруб джылай тургъанын кёрсенг, бараса да ариу айтаса, къайгъы сёз бересе. Бек тюз айтдынг. Джамагъат. Ол бир айтырым. Къайгъы сёзню юсюне. Экинчи айтырым. Къайгъы сёзге келген эсенг, къайгъы сёз бергинчи, къол тутхан да джокъду, къучакълагъан да джокъду. Алгъа къайгъы сёзюнгю тындыр да, андан сора кёбден бери кёрмеген адамынг бар эсе, бир къыйырын ал да къол тут. Боллукъду къучакъларгъа, не, бир кесекден. Алайсыз джокъду. Не, ол къалайгъа барады? Адам, кёрмеген адам келин алгъан сагъатда, къууанчха келген сагъатда тутхан да, къучакълагъан да этелле. Кёрмеген адам. Ол къайгъы сёз да этмейди. Ол къалайгъа барады? Неге болду ёлгени дегенчеге. Ол къалайгъа магъанасын ангыларгъа керек. Тюз айтаса, тюз айтаса, Аллах, Аллах. Тюз айтаса. Экинчи, ол акъ джаулукъну къысханны сразу ары-бери бармайды ол. Мени таныгъан, танымагъан джокъму деб къарамайды ол адам да. Аллайланнганына барыб, ол ёлюкню иесини къолун тутуб, къолун да тутмайды. Ну, тутмай болмайды алайда. Къайгъы, къыйналгъанын аны бла юлешген этеди ол. Анга басым сёзню айтады. Къайгъы сёзге келген. Къайгъы сёзге келген. Ол къайгъы сёзню иесине басым сёзню айтады. Басымын, аны басар амалтын. Аны сюлдерлерине себеб болады ол. Да. Экинчи, некяхны юсюнде. Аны только мен апендилеге айтырыкъма. Некяхны юсюнде алай этелле. Ол некях этерге келген адамла джашны тартдырыб иелле. Къалай тартдырыб? Аракъы ичириб? Некях этди да. Некях этгенден сора кетди, къыз бла джаш бир-бирине тюбедиле да. Отоугъа кирген сагъатда джаш тартыб кийген къой, ичкини къатына бармазгъа керекди. Аракъыны бир граммы да бузады адамны къанын. Тюз айтаса. Ол сагъатда ол алай тартыб барсакъ, иш этиб, ол теренден келген, миллетни къыйынлыгъыды, теренден келген. Къара, не якъдан бузалла. Тюз айтаса. Сора ол тартып кирген джаш къалай болса, алай неме этеди. Болмайды ол. Бир 100 да болсун, 50 грамм да болсун, аракъы джутса, адамны къаны бузулгъан этеди. Ол бузулгъан къандан джаратылгъан сабий бир джеринде сакъаты болмай, тууаргъа мадары болмайды. Заран джетмей къалмайды. Зараны джетмей къалмайды. Ол эм баш къыйынлыкъ ма олду. И былай къарайма да, бек тюз айта болурмуса, былай къарасам, башха миллетледе ол аракъыны бек сюргенле, самогон этип ичгенле, кёбюсюню сабийлери былай сакъатлы болуп, башлары да тапсыз болуп, аллай ёселле сабийчикле, бир да кёп. Къарайма да. Духом деген передача барды. Ма ол ишден туугъан сабий сакъат болады ол сагъатда. Мен эс билген заманда. Энди эркинлик беригиз, мен барын да ачымсыз айтмай къоярыкъ тюйюлме, бошлагъан эсегиз. Ол Кетди алайда. Сильный эм духом деген, къарагъыз, бютеу бар ишден туугъан сакъатлалла ма ала. Мен сабий заманда, мен мындан 12-13 джыл болуп кетгенме былайдан. Мени къарт атам быллай затланы кёп айта эди сабийлеге, эс берир затланы айта эди. Ол тартып, ол кирген сагъатда, ол къан бузулуп киреди ол. Сора ма ол мен сабий заманда хар адамны, хар семьяда беш сабий, алты сабий, сабий кёп эди бизде, ма бу Ташкёпюрде. Мен башха элледен хапар айтырыкъ тюйюлме, сабий кёп эди. Ма ол къадар сабийни ичинде тогъуз сабий, 10 сабийи, Айдынладан, Солтан да бир кишини 16 сабийи бар эди. Ох, машалла. Мени атамы къарнашына 14, 12 джаш туугъан эди. Ту, машалла. Аланы ичинде бир сакъат сабий туумагъан, ичмей эди ол аракъыны, ичмей эди. Ма ол къадар сабийни ичинде, ма бу сау элни ичинде джангыз юч сакъат сабий бар эди. Ол сагъатда, никяхын тутхан сагъатда. Юч сакъат сабий бар эди. Бири, ала да ишден туугъанла тюл элле, бери туугъанны миллетни кетгенин. Ма ол ички эркинлиги барды, тартханы бар эсе, никях этгинчи келиннге иймезге. Да. Ма аны да, аны айтама. Къалай эсе да, учхарат хар затыбыз аягъына дери деменгили, огъай, ма муну ма былай этейик деп, джик-джигине джетдирип, джукъну тындырмайбыз. Хо-хо этип барабыз деп турама мен. Хо-хо, джукъ болмаз. Мени юсюмде джукъ болмаз дегенча. Вот, Аллах разы болсун. Аны эшитдик да. Сора ишден туугъан сабий. Ол сакъат ишде болады, ишде. Сен ичип бардынг, къанынг бузулду да, бузулгъан къандан ичген сакъат сабий тууады. Ненча сакъат сабийле ма бу къуру Ташкёпюрню ичинде. Биринчи, ма ол эм неме. Андан сора бешик бёлеген сагъатда джашны джууайыкъ деп бойну буулады. Аракъы ичмесе. Джашны джууалла. Джашны джуугъан къой, бешик буугъан, бешик бёлеген кече. Сёз ючюн, сабий тууады да, сабий тууса, бусагъатда аны больницада неме этелле, 8 кюнню той этелле. Къарачайда юч тюрлю той барды да, аланы бири бешик бёлеген сагъатдады. Неди, бири ыстым тойду, бири сынам тойду, бири къууанч тойду. Ма аланы, ол ыстым той 8 кюн этиледи, сабий туугъан кюнден башлап. Ол 8 кюнню неге этеди? Ол сылыт болуп къутулгъан тиширыу. Эмчегин салама деп басып ёлтюрюп къойгъан затла болгъанла бола. Ма аллай болмаз, ол тиширыугъа дежурить этип туралла ол 8 кюнню. 8 кюнден сора той бошалды алайда. Ол той бошалгъандан сора ол сабийни иеси бешик бёлер кюнюн айтхан этеди. 3 кюнденми дейди, бир айданмы дейди, аланы ишиди. Ол кюн бешик бёлерикме деп айтады. Ол бешик бёлеген джерде эки эр кишиден сора эр киши болмайды, джумушчула бардыла, эр киши болмайды. Джумушчула джумушларын этелле, а оноугъа къошулмайла. Ол сагъатда ол сабийге алгъыш эте билген, кеси ол сабийни иеси, ол тиширыуну иеси, тукъуму, джугъу, алгъыш эте билген бир адамны чакъырады. Къартны. Ол бир эр киши. Экинчи эр киши возчикди. Арба бла келгенди, машина бла келгенди. Ма ол экисинден сора алайда эр киши болгъа мадар джокъду. Не то что аракъы ичерге. Сора алайда сен аракъы ичерсе, Аллах астыгъы дейди. Айтханма, аракъыны бу яндан чыгъарды. Тогъуз кере харамды аракъы, тонгузну этинден. Къуралайдан къара да къой. Сора алайда келелле, джыйылып келелле бешик бёлегеннге. Джашны джууабыз. Да джашны къаргъыш бла джуума да, алгъыш бла джуу. Ма ол да экинчи терслигиди. Сора ма ведущийле бардыла. Хар адам, тойлада ишде, адамланы кеслерини ведущийлери барды. Узакъгъа бармайым. Къуру немеге къарайма да къарайма. Шапалыкъгъа, поварлыкъгъа. Стародуб деб бир тиширыучукъ барды. Ол Стародуб курс окъутхан этеди, юретген этеди шапалыкъгъа. Хар ишни, орусча айтайым, каждая работы своя форма одежды барды. Бу шапаны башында бёркю болургъа керекди, башы джаулукъ къысылыб турургъа керекди. Чачы аллына тюшмезча. Ма ол Стародуб ма бусагъатда хар къайдан кёре турады. Аны нек кёрмейди, аны иеси культура. Эки джанындан эки сюлте чач. Олтурду былай, сюелди. Джан сюегин тийирген къоя эсенг, ол столгъа, тепсиге джан сюегин тийирген къоя эсенг, къолу бла тиерге джокъду мадары. Чынагъа дери барды ачылыргъа мадары. Сагъат алыныргъа керекди къолундан, чачына бёрк киерге керекди, бёрк киймесе, джаулукъ къысаргъа керекди. Сора турады да, завтрак в городе Черкесск. Да къаллай завтрак бере тураса? Сора аны юретген адамы болады. Аны бла сюелди, ма былай, джан сюегин да тепсиге сюеди, тепси башхады, стол башхады. Ашарыкъ тепсиге. Ма былай сюелди, бир къолун ары салды, ол чач да бери, аны да ары этди. Сен да эсинги алып, анга тынгылап турсанг, анча сени эсинг бёлюнеди. Ол экинчи. Сора ма бу чач бла тырнакъны 100 джылны мындан алгъа, 100 джылны мутлакъ харам этгенди бусурманча. Мутлакъ дегени ол категорически запрет этген. Аха, категорически. Ол сагъатда ма былай джукъма ауруула болгъандыла. Ма былай бизин. А бусагъатда къара, чачларын бир джангыз бири, сёз ючюн, школгъа келгенди милли. Чачларына бир не, артына бау салып, ары тыйгъан джокъ, бери бетлерине тёгюп. Сен да ол последний известияны айтып, тынгылагъан этебиз да барыбыз да. Акъылынгы да, эсинги да ийип, ол последний известия ведущий келе тургъан сагъатда. Акъылынгы да, эсинги да бёлюп, анга былай тынгылап тургъанлайынга, чачы бери тюшсе, анча сайын сени да эсинг бёлюн, кесини да айта тургъаны бёлюнеди. Ма ол да экинчи аурууду, тиширыуланы экинчи. Биринчи керекли зат олду. Ишге келемисе, къошдан келмейсе да, саламбаш къошлада да тутуп тургъанла адетни, комнатангдан келесе, отоунгдан, неда юйюнгден келесе, ишге келгенча кел, орамгъа барып келгенча келме. Бизни шахарны, ма бу шахарны Къарачай кесини къыйыны бла этгенди. Кесини къыйыны бла. Курджиевни кючю бла. Ашын да, сууун да, несин да кишиге тилеп бармагъанды. Джетип тургъанды. Ма эште да Курджиев Бир къошха салама, ма алай бла ишлетгенле ма бу городну. Кесибиз кетгенликде ненча кере сыйсыз этдиле бу городну. Бири Клухор атаб, бири Микоян атаб. Ма бу сагъатда кесини керти атын табханды Къарачай шахар. Аны сындырмагъыз деб тилейме, тиширыуланы тилеген этеме просто. Шахарны орамы шахарны ариу кёргюзтген. Орамны да ариу кёргюзтген миллетиди. Сен хылымылы кийиниб кирсенг, ким да сеннге тюз къарамайды. Хылымылы кийиниб ишге кирсенг, ишге тебиреген эсенг, тырнакъларынгы бояргъа къалама да, чачынгы былай ерге къадалма да, къалай барайым миллетни аллына? Телезрительле сени миллетингдиле да. Сен кеси кесинги сыйламасанг, сени ким сыйларыкъды? Неге эсе, учительницагъа барасанг, школлагъа барасанг, мен кёб къарайма алай. Аны чачы бошла. Да сен не зат юретесе учениклеге? Ученицаланы, учениклени тиширыуланы, тул къатынланы кийиндиргенча кийиндирелле. Къыз сабийни, къыз сабийни атасыны, анасыны къолундан чыкъгъынчы чачын эки айырыргъа болмайды. Бир тараб артына, бир эшмечик этиб турады. Нек? Тиширыуну харнысы да кёрюнюб, ол тиширыучукъну чачы да башына тюшмейин. Сен анга не айтады деб, эсингде этиб туралла, ол чач къотол былай эт да эт, былай эт да эт. Ол къалайгъа баргъан сыйсызлыкъды. Сора немеле барла, передачала, «Чат вдвоём», бири да «Шоу Город» деб. Чыгъарла джаш адамла алайгъа. Биз алагъа, джылы келген адам телевизоргъа къараргъа иш болады да. Къараргъа эсинг турады. Келир бири, эр кишили. Сора ол диваннга олтурду. Эки аягъын да бир-бири юсюне салды. Меннге миллет къарайды деб акъыл келмейди. Тиширыу да ары джанында олтурду. Ха-ха-ха деди да билейди, ха-ха да билейди да. Адам ол, адам болгъан джерде, адам олтургъан джерде не эр кишини, не тиширыуну джокъду эркинлиги бир-бири юсюне эки аягъын салыргъа. Ол муслиманча бир затынг, бир санынгы, бир санынгы бир санынга джюк этме дейди. Ол бир. Экинчи къыйынлыгъы. Адамны сыбызгъысы барды, струнасы болмагъан сыбызгъысы. Аны эки воротасы барды, эки къуйрукъ тутуучу. Аны эшигин ачсанг, зор-зор болса чыкъгъан юйню, ол комнатаны тылпыуун бузаса. Адамгъа эрши кёрюннгенни къой, ол комнатаны тылпыуун бузаса. Ма ол баргъанмыса, ишге киргенмисе, тёрт санынгы джый да, адамча олтур. Накъырда чам эт. Москвада да, хо, къызла огъуна, ма Москвада бир бутун бир бутуна силкип, мен да юйде алай этип кёрейим олтуруп дегенме да, олтуралмайма. Не ючюн айтама? Былай къалай эсе бир таба ары силкип олтуруп къалалла, ма алай бири бирини бутун бири-бирине атып. Тиширыула да, эр кишиле да. Мода болуп бола тура болурму алай? Мода тюлдю, мода джокъду аллай мода. Къайдан тапханла ол моданы? Къайдам, модныйлебиз деп эте болла, крутойлабыз деп эте болла, алай. Ну, моданы сен ишге баргъанынга кёре кийин. Къаллай ишге бара тураса, алай кийин, кийим тапмаймы тураса? Алайды, алай. Тонму киесе? Къара, не уа, тырнакъланы нек бояйса? Аллах адамны джаратхан заманда тары бир тюк дженгли бир къан тамчычыкъгъа джашауну тёп адетин салып иеди. А сен нек сыйындырмай атагъа, анагъа? Салып иеди, тары бир тюкчюкча. Къачан ёллюгюнгю да, кимге тюберлигинги да, къалайынгда сюйдюгюнгю да, барын салып иеди. Сен аны барын да къурутаса да, бетинги бояйса, бетингде сюйюмюнг кетдими? Чачынгы иесе, миллетинг джийиргендими? Ол сеннге къарап тургъан аны кёрсе, анча сайын акъылы бёлюнеди. Миллетге борчунгу бер, муслиманлыгъынгы кёргюз. Сен тырнакъ да, эр да, Аллахны нетмейсе. Христианлагъа къошул, муслиманлагъа нек къошулгъанса? Муслиманны адетин тюзетесенг. Биринчи айып ма ол Къарачайны эки бедиши бар тиширыугъа. Биринчиси, къайдан чыкъдынг, эй, чачынг-башынг тозурап, тирменде тутулгъан къатынча, дейди. Ол биринчи бедишиди. Экинчиси, о кетер неден чыкъды, бу бояу бетни, бу бардакны, дейле. Ма ол экиди. Ой, Аллах. Тапи, къарнашым, къайдан табаса бу сёзлени? Бирде джюрек джараланы. Сен миллетни аллына чыгъып тураса. Миллет сени сыйлап, сеннге сый берип, уллусу, гитчеси да, къарт, джаш да тынгылап турады, аузунгдан оноу чыкъгъанны. Биз суудан аузу кюйген, сютден аузу кюйген сууну юрютмейик деп. Биз бир кере къазауатны кёрген адамлабыз, къыйынлыкъны кёрген адамлабыз. Бизни акъылыбыз немеди. Ол неме, айтханлары сайын, ма бу къазауатха къалай къыйналып турабыз биз. Ол оноуну ангыла. Ол келген адамны оноуун ангыла. Ол айтхан этеди, ону ачымсыз айтхан этелле, грамотный адамла айталла, бу последний свой сени. Джюрегинг къандырып айталла. Да, Тамбий къарнашым, сау бол, джюрегингде къайнап тургъанны айтдынг, эшитдирдинг. Аллах сеннге бир уллу саулукъ берсин.